Си къэпсэлъэныгъэм къыщыщӏэздзэкӏэ сыкъытекӏыну сыхуейт нетӏэ Бакъ Зерэ къыхигъэщауэ щыта гупсысэм, бзэр дуней тетыкӏэу аращ жыхуиӏам. Акъылым бгъэдэкӏ псалъэр дунейм къытебутӏыпщхьэ къудей мыхъуу, абы а ӏуэхум псэри къыхэпкъухьу щытмэ, итӏанэщ абы къару щигъуэтынур. Апхуэдэщ цӏыхум гупсысэ къызэригъэщӏыр. Езы псалъэм зэрызиумысыжщи, ар зи псысэр гуращ. Нтӏэ, гум и псысэр бзэгупэм зэрыпыдгъэлъэтыкӏын хуейр адыгэбзэкъэ, анэдэлъхубзэкъэ? Адыгитӏ зэхуэзауэ жи, дауэ ущыт жери зыр адрейм щӏэупщӏати, тэмэмщ къыжриӏа мыдрейм. Тэмэмрэ мытэмэмрэ сэ бжесӏэнщ, жиӏа, уэ зэрыщытыр къызжеӏи аращ. Абы укъытекӏым адыгэбзэм и ӏуэхукӏи зэрыщыт дыдэр жыпӏэмэ, итӏанэ пхузэхэгъэкӏынуракъым ар тэмэмрэ мытэмэмрэ. Бзэр гулъытэ хуэныкъуэщ. Къагъэсэбэпыным пэплъэурэ зэшыр къатеуэу къыпщохъу псалъэ зыкъомым. Хъуапсэурэ зэхащӏыкӏыну лъаӏуэ пэлъытэу, апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ дунейм ехыжыпа псалъэхэр щыӏэщ. Бзэр зэрызэхэтыр псалъэ, макъ зырызыххэурэщ. Лъэпкъыр къызыхэщӏыкӏа бзэр тхъумэну дэ къытщыгугъыу си гугъэщ. Хьэл-щэныр, шыфэлӏыфэр, хабзэ-бзыпхъэр, нэмысыр, а псор къэзыгъэлъагъуэ ахэр зыхэлъ псалъэхэр дэ тхъумэн хуейщ. Абы папщӏэ лъэпкъым, бзэм урилэжьэнумэ, ӏэмал дахэ, ӏэмал хъарзынэ къуиту къысщохъу журналист ӏэщӏагъэм. Сэ къывбгъэдэслъхьэну сызыхуейр иджыпстукӏэ си ӏэщӏагъэм къыхэкӏыу сепсэлъылӏэну, я гупсысэкӏэ, я гупсысэ зэзгъэщӏэну, дызэхъуэжэну ӏэмал сиӏэщ адыгэ щӏалэгъуалэм. Жысӏэну сызыхуейр а щӏалэгъуалэм я гупсысэм, ахэр зэхуэхьэсыжауэ, ахэм сэ сызэреплъри хэту къызэрысщыхъур. Сыт-тӏэ щӏалэгъуалэр, лъэпкъым и щӏалэгъуалэр зыгъэгузавэр, зыгъэпӏейтейр? Япэрауэ, ӏуэху зэӏумыбзхэм ящыщщ, ипэ дыдэу узытепсэлъыхьын хуейуэ къысщохъу, хэкумкӏэ ӏэщэ къащтэу зэкъуэшхэр зэрыукӏыжын ӏуэху мыщхьэпэр къызэрекӏуэкӏыр. Зыукӏри, яукӏри тфӏэгуэныхьщ, шэч хэлъкъым. Сыт абы ӏэщэ къыщӏищтэн хуей щӏэхъур? Ар зыгуэрым къыхэкӏащ, зыгуэрым игъэлъэпэрэпащ, мис ар къызыпкърыхын хуейщ. А япэ гупсысэм къегъэщӏыж етӏуанэ гупсысэ щӏалэгъуалэр зыгъэгузавэри, ар гъэсэныгъэращ шэч хэмылъу. Гъэсэныгъэр унагъуэм къыщежьэу щытын хуейщ, унагъуэм таурыхъ цӏыкӏухэр, шыпсэ цӏыкӏухэр, къуажэхь, псынщӏэрыпсалъэ сытхэр адэ-анэм, шыпхъу, къуэш нэхъыжь зыгуэр яӏэм, ахэм сыт щыгъуи щӏагъэдэӏуу апхуэдэу къэгъуэгурыкӏуэрэ абы школым щыпащэ егъэджакӏуэр егъэджакӏуэ къудей мыхъуу гъэсакӏуэуи щӏыщытын щӏэхуейр арауэ къыщӏэкӏынущ. Щӏалэгъуалэр зыгъэпӏейтейхэм ящыщщ тхыдэм и ӏуэхури, абы я гупсысэкӏэ къэсӏуатэмэ, щӏохъуэпсхэ, хэкумкӏэ щыӏэ щӏалэгъуалэр щӏохъуэпс, адыгэбзэкӏэ гъэпса, нэсу зэхуэхьэса тхыдэ диӏэным. Итӏанэ цӏыхум фӏащ цӏэхэр. Интернетым къраулъыпхъэщыкӏри, модэм зыдащӏурэ цӏыхум нэгъуэщӏ лъэпкъхэм, нэгъуэщӏ къэралхэм я цӏэхэр яфӏэфӏу фӏащ. Атӏэ дэ дыдейхэм сыт и лажьэр? Псалъэм папщӏэ, Нарт эпосым къыхэщыж лӏыхъужьхэм, Сосрыкъуэ, Бэдынокъуэ сымэ, Ӏэдииху сымэ, абыхэм я цӏэхэр щхьэ зэтпэсын хуэмейрэ? Апхуэдэу ӏуэхущӏапӏэхэм, сэ сщӏэрэ, шхапӏэ, тыкуэнхэм нэгъуэщӏыбзэкӏэ фӏэщыгъэ хуэдмыщӏу, ди бзэкӏэ хуэтщӏыжым хъуӏэ. Щӏалэгъуалэр къаӏуатэ гупсысэ. гупсысэхэм ящыщщ абы лъэпкъым и ӏуэхум, фащэм, хьэгъуэлӏыгъуэм, гузэвэгъуэ дауэдапщэхэм щрихьэлӏэ, щахуэзэ ӏуэхугъуэхэм. Зэгуэр зы адыгэ щӏалэ къэзгъэпсалъэу зэ жиӏат: Кхъыӏэ, мы иджыпсту бжесӏэнур уи тхыгъэм къыщомыгъэлъагъуэ, нэхъыжьым апхуэдэу зэрыжысӏэжри сфӏэемыкӏущ, ауэ къомыгъэлъагъуэ. Мыпхуэдэу хьэгъуэлӏыгъуэ гуэрым дыкӏуауэ нэхъыжьхэр дызыбгъэдашэри, щауэм дыщеджэкӏэ, къыщеджэкӏэ жытӏэн хуей псалъэхэр къыджефӏэ, жари дэ къыдэупщӏащ, жи. Хъунщ, къэзгъэлъэгъуэнкъым жысӏэри, тхыгъэ къыщызгъэлъэгъуакъым, ауэ мыбдеж щыжысӏэжащ. Ар щӏыжысӏэр куэдрэ урохьэлӏэ щӏалэгъуалэм хуэхъущӏу, хуэшхыдэу псори гъэсэныгъэр зи хамэхэр яхэтщ пэжу, ауэ псори зэтрагъэхьу хуэшхыдэхэр аращи, щӏалэгъуалэм тӏэкӏу сакъыщхьэщыжыну сыхуейуэрат. Зы щапхъэ закъуэ цӏыхубэ транспортым, автобусым сыщрихьэлӏауэ зы фызыжьрэ и къуэрылъху-пхъурылъхуу хуэбгъэфэщэну зы щӏалэ тыкъыррэ и гъусэу къотӏысхьэ. Тӏысыпӏэ къылъымысыжынкӏэ гузавэри, фызыжьым тӏыс псынщӏэу тӏыс мобдей жери и къуэрылъхур иригухынурати, а сабийм упщӏэ абы жриӏам жэуап къритыжам нэхъ губзыгъагъэтэӏэ. Нанэ, сэ абдей сымытӏысмэ, абы тӏысын щыӏэщ. Мыбы къитӏысхьахэм тӏысын щыӏэщ, сэ абдей сымытӏысым, жриӏа. Атӏэ гъэсэныгъэ зыхэлъри зыхэмылъри зэдедгъэхьу абыхэм дахуэмыхъу. Фӏы зэрыщыӏэри, ӏей зэрыщыӏэри тщӏэмэ нэхъыфӏкъэ. Бзэр хъумэнымкӏэ ӏэмал дахэ яӏэщ тхакӏуэ-усакӏуэхэм. Гъащӏэм къыщыхъу ӏуэхугъуэхэм япэу игъэпӏейтеипхъэр ахэрауэ сэ къысщохъу. Тхакӏуэм лӏыгъэ щӏыхэлъын щӏыхуейри аращ. Лӏыгъэ щӏыхэлъын щӏыхуейри. Абы гъащӏэм къыщекӏуэкӏхэр илъагъу, зэхих къудей мыхъуу къиӏуэтэн хуейщ, цӏыхум я дей нихьэсын хуейщ. ӏэмал имыӏэуи ӏэмал имыӏэуи и анэдэлъхубзэкӏэ. Адыгэм яхэтщ псоми къагурыӏуэн папщӏэ щхьэусыгъуэм щӏэту нэгъуэщӏыбзэкӏэ зи художественнэ тхыгъэ зыухуэхэр. Щхьэ тхэрэ ахэр нэгъуэщӏыбзэкӏэ, ягъэгушхуэри, яунэтӏри, адыгэбзэми анэдэлъхубзэми и пщӏэр мис апхуэдэу драӏэтейуэ щытмэ, ахэри гушхуэнущ. Нэгъуэщӏыбзэкӏэ тхащ, куэд къеджэфынущ, жаӏэри, абы къыхэкӏыу абы иритхэхэр щыӏэщ. Ари хъарзынэт, ауэ а нэгъуэщӏыбзэр зэрызэбгъэщӏа уи бзэм къылъыбгъэсыжынур сыт? Зи анэдэлъхубзэкӏэ гупсысэ нэсу къэзыӏуатэ цӏыхухэм пщӏэ яхуэфащэу къызолъытэ. Пщӏэм къизгъэкӏыр щытхъукъым, щытхъур нэгъуэщӏщ. Пщӏэм къизгъэкӏыр гулъытэр, гулъытэр абы и тхыгъэм еджэӏарэ ар зыхищӏыкӏрэ и псалъэр здиунэтӏам нигъэсауэ зыхищӏэу щытмэщ. Адыгэ литературэм къыхэжаныкӏа тхакӏуэ, усакӏуэхэм ахэр зэрытцӏыхушхуи щымыӏэу, я тхыгъэхэми дыщымыгъуэзащэу щытынкӏэ хъунт, ахэр я бзэкӏэ, анэдэлъхубзэкӏэ тхауэ щымытамэ. Сыту жыпӏэмэ, нэгъуэщӏ литературэр хьэ абы иригъэфӏэкӏуэн хуей. Нэгъуэщӏым и литературэр ебгъэфӏэкӏуэным ипэ ууейм уегупсысыныр нэхъапэу къызолъытэ. Зи хэку щыпсэуж цӏыхухэм я гупсысэр тхылъымпӏэ напэкӏэ апхуэдэу къаӏуатэр ар апхуэдэ дыдэуи телъыджэу щыту къыщӏэкӏынкъым. Хэхэсым къигъэщӏ гупсысэм абы усакӏуэ, тхакӏуэ къахэкӏхэм я гупсысэр апхуэдэу бзыгъэу къызэраӏуэтэфыр телъыджэ зэрысщыхъум хуэдэу сэ псалъэм папщӏэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр бзэр псэм хэлъу, ар ӏэпкълъэпкъым къыпкърыкӏыу. Ар зыхэпщӏэ гуэру зэрыщытрауэ къызолъытэ абы къикӏыр. А псом къыхэкӏыу художественнэ тхыгъэхэм я ӏуэхуращ зи гугъу сщӏыр. Ахэр къыдэгъэкӏыным тхылъ тедзапӏэхэм я нэӏэ нэхъ трагъэтамэ гуапэт. Губгъуэм къыщрахуэкӏ, лъапэкӏэ къыщрахуэкӏ топым, хьэфэ топым пщӏэ хуащӏ псалъэм папщӏэ. Адыгэбзэми, художественнэ тхыгъэми дэӏэтеин хуей, пщӏэ гуэр хуэщӏын хуей абы цӏыхур ирилэжьэн щхьэкӏэ. Литературэм цӏыхур егъасэ, зэригъасэр